ilula ikanzima nithini lentwa istrong nitshonina ne kankomata lentwa istrong yawo aliniva 1 2 so yeah lentwa istrong aliniva mafezi 1 2 sithini yeah except 1 2 so yeah Kunga sakuthiwa yitsaleni la nkunzi zilwele esibayeni khutshwa ngothenjwa kuhlaleni ndibaleni kade ndarongo kwasekuqaleni ndinyanya nje enyanyeni suyichaza ukhophe ekuqaleni zebaleni mhlawumbe ukliywa ngakufaka esikhaleni igido nqa emntaneni isimilo ndasishiya ekhayeni ndinqameni le vesi ndiyibhalele bumnyameni kutheni ungajayivele esibaleni buzane entanyeni hayi amen icawa iphumile ntangami isukile ndikhulile necrowd ivuyile igamagu livumile ndibuzile sidlulile ndifundile isifiso bandifuna nibubhile baba kulungile xa ubhizi utshaya intsangu uzoba dizzy easy peasy chick flick mntana ndizi askisi ngicela nivule iwindo ndizenge-PC apho ndihamba khona ndihlala ndiphethe iflag ye-EC anjiki isendima ndiphiki fane wane ijiki le ninqanawe